Bonjour et bienvenue à toi, cher hypnonaute. Aujourd'hui, je vais te parler de l'histoire d'un jardin. Peut-être que tu peux déjà sentir le vent qui souffle entre les brins d'herbe. Le vent qui souffle dans un sens, puis dans l'autre sens. Dans un sens, puis dans l'autre sens. Une dernière fois dans un sens. Puis dans l'autre sens. Le temps des explorateurs et des grandes découvertes de terres inconnues semble désormais appartenir à un passé lointain. Une époque révolue où l'on pouvait encore espérer trouver des paradis perdus. Pourtant, même aujourd'hui, il existe des lieux secrets, des petits repères oubliés de tous, cachés au regard inattentif, réservés à ceux qui savent encore voir la magie du monde. Je vais te parler d'un de ces endroits mystérieux. Un mur en pierre, en apparence ordinaire, dissimulait sa vue. Peu de passants le remarquaient. Érigé il y a fort longtemps, il semblait raconter une histoire que seule la pierre pourrait murmurer. Ces pierres, usées et polies par les années, portaient les marques du temps qui passe. De la mousse verte s'était installée dans les interstices, tissant un réseau de verdure entre les pierres, un peu comme sur tous les autres murs du quartier. Il se fondait parfaitement dans son environnement, si bien qu'il devenait presque invisible. Derrière ce mur se cachait un jardin enchanteur. Des arbres, dont certains avaient plus d'un siècle, se dressaient majestueusement, comme les gardiens intemporels de ce royaume naturel. Leurs racines s'enfonçaient profondément dans le sol, semblables à des doigts puissants s'agrippant à la terre pour ne jamais s'en détacher, témoignant de leur ancrage et de leur force tranquille. Leurs branches imposantes s'élevaient haut vers le ciel, rappelant l'élégance d'un athlète qui s'étire après un entraînement intensif. En été, elles bruissaient doucement sous l'effet du vent, comme si les arbres murmuraient entre eux des secrets anciens. Les feuilles, d'un vert intense et lumineux, filtraient la lumière du soleil en un doux éclat, projetant au sol des ombres mouvantes qui dansaient au gré de la brise. À leurs pieds, un tapis de mousse moelleuse et de feuilles mortes absorbait chaque pas, ajoutant à l'atmosphère sereine et feutrée de ce refuge naturel. Un peu plus loin, à l'ombre des arbres centenaires, une petite mare se nichait discrètement, tel un trésor caché au cœur du jardin.
À sa surface, des nénuphars flottaient paisiblement, leurs larges feuilles vertes s'étendant comme de doux tapis pour les fragiles fleurs qui se balançaient gracieusement au gré du vent. Les pétales délicats, caressés par la brise, semblaient parfois s'envoler, virevoltant en une danse improvisée, semblable à un tango argentin plein de vie et de mystère. Dans les eaux calmes et limpides de la mare, quelques poissons glissaient silencieusement, leurs mouvements fluides trahissant leur nature énigmatique. Personne ne savait vraiment comment ces créatures avaient trouvé refuge ici. Sous la surface, un microcosme fascinant se dévoilait, où les algues ondulantes formaient un ballet aquatique, offrant un abri aux nombreuses créatures qui y habitaient. Petites crevettes, têtards et insectes divers évoluaient en harmonie, créant un monde vibrant de vie et de couleurs. La mare, en apparence paisible, abritait en réalité une richesse insoupçonnée, un écosystème en miniature où chaque être jouait son rôle dans le grand cycle de la nature. Les fleurs qui parsemaient le jardin semblaient avoir été plantées là il y a de nombreuses années, témoignant de l'amour et du soin apportés à ce lieu. Chaque printemps, le jardin se transformait en un véritable tableau vivant, avec une palette de couleurs subtiles et éclatantes qui venaient illuminer le paysage. Les parterres se couvraient de roses, de pivoines, de marguerites et de lilas, chacune d'une teinte unique et vibrante, créant un dégradé harmonieux de couleurs pastel et vives. Les pétales, délicatement déployés, semblaient briller sous la lumière du soleil, ajoutant une touche de magie et de sérénité à cet espace enchanteur. Ces fleurs attiraient une multitude de visiteurs ailés, créant un bal incessant autour des corolles ouvertes. Les bourdons, lourds et veloutés, bourdonnaient avec enthousiasme de fleur en fleur, leurs ailes vibrantes créant une douce mélodie qui se mêlait au murmure du vent. Les abeilles, plus légères et précises, virevoltaient avec grâce, guidées par l'odeur sucrée du nectar. Attirées par ces effluves envoûtantes, elles plongeaient avec ardeur dans les calices des fleurs, y récoltant leurs bulletins précieux. Papillons, libellules et autres insectes colorés s'invitaient également à la fête, papillonnant et virevoltant, ajoutant une touche de légèreté et de mouvement à cette scène bucolique. Chacun de ces visiteurs apportait au jardin une énergie vibrante, transformant cet espace en un sanctuaire de vie où la nature exprimait toute sa splendeur et sa générosité. Mais la vraie magie du jardin se révélait à l'aurore, lorsque le soleil naissant émergeait doucement à l'horizon. À mesure que ses premiers rayons perçaient à travers le feuillage dense, une lumière dorée inondait le jardin, enveloppant chaque fleur, chaque feuille et chaque brin d'herbe d'un éclat chaleureux et radieux. Les rayons du soleil semblaient saupoudrer le jardin d'une myriade de minuscules paillettes dorées, comme si un enchanteur invisible avait dispersé de la poussière d'or sur le monde endormi. Ces paillettes lumineuses
visible à l'œil nu, flottaient dans l'air avec une délicatesse et une légèreté infinie, tourbillonnant doucement dans la brise matinale. Elles dansaient comme des flocons de neige tombant un soir d'hiver. Mais au lieu d'apporter la froideur, elles infusaient l'atmosphère d'une chaleur douce et réconfortante. Chaque mouvement des paillettes dorées était un jeu d'ombre et de lumière, une danse éthérée qui transformait le jardin en un véritable conte de fées. Ranimés par les rayons du soleil, les boutons de fleurs s'éveillaient lentement, comme guidés par une force invisible et bienveillante. Ils s'ouvraient petit à petit, déployant leurs pétales délicats qui captaient la chaleur du matin. À mesure que la lumière inondait leur cœur, les fleurs dévoilaient leurs pistils, fragiles et vibrants, comme une invitation discrète à la vie qui les entoure. Enveloppées par la douce clarté de l'aurore, elles semblaient baignées dans une sérénité absolue, protégées par la promesse d'un jour nouveau. Dans ce jardin magnifique, la rosée, déposée durant la nuit, ressemblait à un voile de perles délicates. Les gouttes s'accrochaient aux pétales et aux feuilles. À l'aube, sous les premiers rayons du soleil, elles scintillaient de mille feux, reflétant la lumière en une multitude de petits éclats irisés. Ces perles liquides semblaient suspendues entre deux mondes, flottant entre l'ombre de la nuit et la promesse du jour. L'aurore apportait ainsi avec elle une poésie visuelle, un spectacle naturel, où la lumière et la matière s'entremêlaient pour créer un moment de pure féerie, une invitation à la contemplation et à la rêverie. Cette magie perdurait durant la journée, émerveillant ses petits habitants. Mais à la tombée de la nuit, d'autres forces plus sombres et mystérieuses s'éveillaient. Avec le crépuscule venait l'heure des ombres, cette période incertaine où le jour vacille et hésite avant de s'effacer complètement devant la nuit. À mesure que le soleil se couchait derrière l'horizon, les rayons dorés disparaissaient, laissant place à une lumière froide et argentée. Les ombres s'étiraient alors, s'allongeant comme des spectres insaisissables qui semblaient prêts à envelopper le jardin tout entier. La douce quiétude de la journée cédait lentement la place à une autre atmosphère. C'est dans cette obscurité grandissante que les mauvaises herbes prenaient vie. Celles qui se tenaient tranquilles sous la lumière du jour, tapies dans l'ombre, se redressaient alors avec une vigueur insoupçonnée. Les ronces, en particulier, semblaient dotées d'une volonté propre. Leurs lianes piquantes, semblables à des serpents d'encre, s'étiraient et s'enroulaient, cherchant à s'emparer du moindre espace libre. Chaque nuit, elles gagnaient un peu plus de terrain, leur progression silencieuse et implacable marquant leur conquête insidieuse. Leurs épines, acérées et redoutables, semblaient briller d'une lueur froide dans la pénombre, une invitation muette aux curieux à s'approcher à leurs risques et périls. Quiconque osait s'aventurer trop près se retrouverait pris au piège, griffé et blessé par ces gardiennes nocturnes du jardin.
Et ce n'étaient pas les seuls à revendiquer leur place dans ce royaume secret. Les orties, ces herbes folles aux feuilles dentelées, proliféraient également dans l'obscurité, leurs tiges se faufilant entre les pierres, envahissant les allées avec une lenteur calculée. Au fur et à mesure que la nuit avançait, le jardin tout entier semblait se contracter, comme sous l'emprise d'une force obscure et malveillante. Les fleurs, qui s'épanouissaient avec tant de grâce à l'aube, se repliaient sur elles-mêmes, comme pour se protéger des ténèbres envahissantes. Les créatures diurnes se tairaient, laissant place à d'autres êtres, plus discrets, qui profitaient de l'obscurité pour sortir de leur cachette. Le silence régnait alors, brisé seulement par le bruissement des herbes qui croissaient et des branches qui craquaient sous l'effet du vent nocturne. C'était comme si le jardin lui-même retenait son souffle, attendant avec impatience le retour de la lumière pour chasser ces ombres intrusives et retrouver sa sérénité. Les jours, les semaines et les années s'écoulèrent, et avec le temps, les mauvaises herbes continuèrent leur lente mais inexorable progression. Chaque nuit, elles s'étendaient davantage, conquérant peu à peu le territoire autrefois réservé aux fleurs. Ce qui n'était au début qu'une petite menace discrète devint progressivement une invasion impitoyable. Les fleurs, autrefois si libres et épanouies, luttaient désormais pour leur survie. Leurs pétales, autrefois brillants et colorés, se refermaient plus tôt chaque jour, redoutant avec une inquiétude croissante l'arrivée de la nuit. Elles sentaient la présence oppressante des mauvaises herbes qui les encerclaient, réduisant leur espace vital et aspirant les nutriments du sol avec une avidité vorace. Leurs racines se débattaient pour trouver une place dans la terre de plus en plus envahie, et leurs feuilles, autrefois vibrantes de santé, commençaient à se flétrir sous cette ombre menaçante. Les paillettes dorées apportées par les rayons du soleil avaient pratiquement disparu. Le jardin, autrefois un havre de paix et de beauté, voyait sa splendeur s'étioler. Les mauvaises herbes, indomptables et prolifiques, avaient gagné près de la moitié du territoire. Elles grimpaient désormais au tronc des arbres, s'enroulant autour des branches comme des serpents venimeux, étouffant peu à peu la vie qui s'y trouvait. Leurs lianes sinueuses s'accrochaient fermement aux écorces, tirant vers elles tout ce qu'elles pouvaient atteindre. Leur domination ne s'arrêtait pas là. Les longues tiges des herbes folles s'étendaient jusqu'à la mare, leurs ombres se reflétant sinistrement à la surface de l'eau. Elles plongeaient leurs racines dans les eaux limpides, troublant la quiétude du miroir aquatique et menaçant l'équilibre délicat du microcosme qui y prospérait. Les nénuphars, qui flottaient paisiblement, étaient désormais envahis par ces tiges invasives, leur éclat paisible terni par cette ombre croissante. L'équilibre du jardin, autrefois harmonieux et serein, était devenu instable, perturbé par l'invasion croissante des mauvaises herbes. Le chaos s'était installé là où régnait autrefois une beauté naturelle, et cette disharmonie menaçait l'épanouissement de ce havre de paix. Le jardin, autrefois symbole de sérénité, semblait maintenant en proie à une lutte intérieure, où la vie et la désolation se disputaient chaque parcelle de terre. Le désordre croissant perturbait non seulement l'esthétique du lieu, mais aussi l'essence même du jardin,
cet équilibre karmique subtil qui assurait que chaque être, chaque plante avait sa place et son rôle. Les mauvaises herbes, en s'emparant de plus en plus de territoire, avaient rompu cette harmonie sacrée, et le jardin, autrefois florissant, peinait désormais à s'épanouir. Les forces naturelles étaient déstabilisées, comme si l'esprit même du jardin était en souffrance. Conscients de ce déséquilibre, ceux qui veillaient sur ce lieu prirent la décision de faire appel à un jardinier. Pas n'importe quel jardinier, mais un être doté d'une sensibilité particulière, capable de comprendre les besoins profonds du jardin et de rétablir l'harmonie perdue. Ce jardinier devait non seulement posséder une maîtrise parfaite de son art, mais aussi une compréhension intuitive des forces qui régissaient ce lieu magique. Sa mission n'était pas simplement de tailler les mauvaises herbes. Il s'agissait de restaurer un ordre naturel, de rééquilibrer les énergies du jardin, afin que chaque élément, des plus petites fleurs aux plus grands arbres, puisse à nouveau prospérer dans une symbiose parfaite. Ainsi, armé de ses outils et de son savoir ancestral, le jardinier pénétra dans ce monde en déséquilibre. Sa tâche ne consistait pas à éradiquer les mauvaises herbes, car il savait que chaque plante, même la plus envahissante, avait sa place et son rôle dans le grand cycle de la nature. Si ces herbes avaient proliféré, c'était parce qu'elles avaient une utilité, un message à transmettre, quelque chose à offrir. Le jardinier comprenait que la nature, dans sa sagesse, n'engendre rien d'inutile. Les ronces, par exemple, bien que redoutées pour leurs épines acérées, offraient en récompense de subtils fruits sucrés, des mûres qui fondaient sur la langue lorsque la saison était venue. Les orties, souvent dédaignées pour leurs piqûres, étaient en réalité une mine de bienfaits, riches en minéraux et en nutriments qui, lorsqu'elles étaient préparées avec soin, pouvaient enrichir les recettes culinaires les plus simples. De même, le pissenlit, souvent considéré comme une simple mauvaise herbe, était une plante aux multiples vertus, tout comme le chardon-marie, dont les propriétés médicinales étaient reconnues depuis des siècles. Le jardinier savait que son rôle n'était pas de dominer la nature, mais de travailler en harmonie avec elle. Sa mission était donc de les écouter, de comprendre ce que les plantes tentaient de dire. Chaque ronce, chaque ortie, chaque pissenlit avait un récit à partager, une leçon à enseigner. En prêtant attention à leur message, le jardinier pouvait trouver l'équilibre nécessaire entre la croissance sauvage et l'ordre cultivé, entre l'abondance et la mesure. Il ne s'agissait pas de soumettre le jardin à une volonté rigide, mais de guider les forces naturelles pour que l'harmonie puisse se rétablir. Avec une patience infinie et une profonde sagesse, il entreprit son œuvre, réorganisant les espaces, taillant là où c'était nécessaire, mais toujours avec respect et compassion. Son but était de permettre au jardin de s'épanouir à nouveau, non pas en dépit des mauvaises herbes, mais grâce à une nouvelle compréhension et à une nouvelle harmonie avec elles. Sous les soins attentifs du jardinier, le jardin retrouva enfin sa splendeur d'antan. Grâce à son savoir-faire,
et à sa capacité à écouter les murmures de la terre, il avait su rééquilibrer cet espace, non en éradiquant, mais en intégrant la diversité que chaque plante apportait. Les ronces, les orties et les autres herbes autrefois considérées comme envahissantes avaient trouvé leur juste place, contribuant à la richesse et à l'harmonie du lieu. Avec le retour de cet équilibre, les paillettes dorées, nées de la lumière chaleureuse du soleil, recommencèrent à danser doucement dans l'air du jardin. Elles tourbillonnaient avec légèreté, infusant l'atmosphère d'une magie retrouvée, comme si la nature elle-même célébrait la restauration de son sanctuaire. Les gouttes de rosée, qui se déposaient délicatement sur les pétales et les feuilles chaque matin, semblaient désormais être des témoins d'une tristesse ancienne, mais apaisée. Elles portaient en elles le souvenir de la lutte qui avait autrefois assombri le jardin, mais aussi la résolution qui en avait émergé. Sous les premiers rayons du soleil, ces larmes de la nuit se métamorphosaient en joyaux étincelants, capturant la lumière naissante et la renvoyant en une multitude d'éclats. Ces perles lumineuses redonnaient au jardin son éclat enchanteur, enveloppant chaque recoin d'une aura de mystère et de magie. Le jardin, désormais éveillé, respirait à nouveau la sérénité, baigné dans une douce clarté matinale qui portait la promesse d'une nouvelle journée, pleine de vie et de splendeur.